Bore da a chroeso I chi unwaith eto i'n hoedfa o Eglwys Efengylaeth Bangor. Mae dyma'r tro cyntaf I chi ymuno efo ni. Wel, da ni'n arbennig o hapus o gael eich croesawu chi gan gobeithio. Gobeithio byddwch chi'n profi bendith yr arglwydd wrth I ni addoli efo yn gilydd. Da ni'n parhau gyfarfod dros y we ar hyn o bryd, ond yn dechrau ystyried y modd gorau I ni fedru cyfarfod gyda'n gilydd yn ôl yng Nghapel y Ffynnon. Ond os ydych chi ddim ond yn gallu cyrraedd ni ar y we, peidiwch â phoeni, mi fyddwn ni'n parhau I ddarlledu yn oedfaon o hyd. Gadewch I ni wrando ar eiriau o Salm 34. Bendithiaf yr arglwydd bob amser. Bydd ei foliant yn wastad yn fy ngenau. Yn yr arglwydd yr ymhyfrydaf. Byddai'r gosyngedig glywed hyn a llawanychu. Mawrygwch yr arglwydd gyda mi, a dyrchafon ei enw gyda'n gilydd. Ceisas yr arglwydd ac atebodd fi am gwaredu o'm holl ofnau. Yma rhai sy'n edrych arno yn gloewi ac ni ddaw cywilydd i'w wynebau. Dyma ein isel a weiddodd a'r arglwydd yn ei glywed ac yn ei waredu o'i holl gyfyngderau. Gwersylla angel yr arglwydd o amgylch y rhai sy'n ei ofni, ac yma'n ei gwaredu. Profwch a gwelwch mai da yw yr arglwydd. Gwyn ei fyd y sawl sy'n llochesu ynddo. Ofnwch yr arglwydd ei saintef, oherwydd nid oes eisiau ar y rhai a'i hofna. Gadewch I ni ganu a rhyfeddu eto at y fath gariad dangosodd Duw y Tad tuag atom yn anfon Iesu i'n byd. Mor fawr yw cariad Duw y Tad, ni allir byth ei fesur. Fe roddodd ef ei fab yn iawn I achub gwael bechadur. Does neb all ddirnad maint ei boen pan guddiodd Duw y Tad ei wedd. Aeth twllwch didew drwy y tir mwyn i'n gael tangnefedd. Mor fawr yw cariad Duw y Tad, ni ellir byth ei fesur. Fe roddodd ef ei fab yn iawn, I gachub gwael bechadur. Does neb a ddirnad maint ei boen, pan guddio Duw y Tad ei wedd. Aeth twllwch didew drwy y tir, mwyn i'n gael tangnefedd. Mor rhyfedd yw ei weld ar groes yn marw ar Galfaria, a chlywed sgrech y llais fy hun yn gwawdio gyda dyrfa. Fy mhechod oedd y bicerfain, a'r hwylion dir a'r goron drai, ond clywes lais na ddeiant rai, o'i enau glan yn atsain. Does dim yn ffrostiodd yn lymw, na dawn na dim drwy crea. Ymffrostio nad yn Iesu Grist, ei groesau at gyfodiad. Diolch a fwy am brofi ras, pan fydd ni hwn ond dylai nhw, ni wneud
Wel, blant, mae'n dda cael eich cwmni chi o hyd. Gobeithio bod chi yn mwynhau eich gwyliau. A dwi'n gwybod bod heddiw yn ddwrnod arbennig iawn i un ohonoch chi. Mae Elis yn cael ei benblwydd heddiw. Felly penblwydd hapus iawn i ti, Elis. Gobeithio ni wedi fwynhau dy ddiwrnod. A fel da ni wedi arfer wneud rwan, da ni'n rhoi adnod i chi ar eich penblwydd. Felly dyma'r adnod i ti feddwl amdani, Elis. Mae ar gael yn y llythyr at yr Hebreaid, a'r benod olaf yn y llythyr hwnnw, penod 13 ac adnod 8. A'r adnod ydy Iesu Grist, yr un ydyw ddoe a heddiw ac am byth. Nefo, os fedri di ddysgu honna a meddwl amdani. Iesu Grist, yr un ydyw ddoe a heddiw ac am byth. Wel, o'n i'n trio meddwl beth i ddeud wrthoch chi heddiw, a chi mae un cwestiwn dwi'n siŵr bod rhai ohonoch chi wedi gael, a fydd pob un ohonoch chi'n cael rhyw bryd ydy, be ydych chi eisiau bod pan ydych chi wedi tyfu fyny? Pan ydych chi wedi tyfu'n fawr, pa fath o waith ydych chi eisiau gwneud? Be ydych chi eisiau bod? A dwi'n cofio mi fues i am flynyddoedd o'n i'n meddwl un diwrnod o'n i eisiau gwneud un peth a wedyn rhywbryd arall o'n i eisiau gwneud rhywbeth arall. Dwi'n cofio'r enghraifft pan o'n i'n fach, oedd 'na raglen ar y teledu, Ivor the Engine, eitha tebyg i Thomas y Tank. Ac wedi gwylio'r rhaglen yma, o'n i'n gwybod mae be o'n i eisiau bod pan o'n i wedi tyfu oedd gyrrwr tren. Ond wedyn, dyma na rhywbeth arall yn dod, dyma na raglen arall yn dod, Captain Pugwash. A môr leidr oedd Captain Pugwash, ond oedd o'n un drwg, oedd o'n un reit dda fel arfer, ac yn gwneud lot o bethau da. Ac yn sydyn, dyma fi newid yn meddwl o fod eisiau bod yn yrwr tren, o'n eisiau bod yn fôr leidr. Ond wedyn, dyma dad a mam yn deithau bod hwnnw ddim yn ryw syniad arbennig o dda. Wedyn nes i am wyliau i aros efo nghefnder, ac oedd o'n byw ar fferm, a o'n i'n mynd allan efo fo i weld y defed a'r gwartheg a gwneud lot o bethau. Dyma fi'n penderfynu, sy'n reit neis cael bod yn ffarmwr. Ac felly o'n i'n mynd o un peth i'r llall, gweld rhaglen ar y teledu am go-boys, ac o'n i eisiau bod yn go-boy. Rwan, problem hynny oedd i ddechrau, o'n i'n gallu reidio ceffyl, a doedd gen i'n gwn, a do'n i'n byw yn America, so doedd ddim lot o obeth i mi fod yn go-boy. A do'n i'n gallu bod yn ffarmwr, achos does gen i ddim ffarm. Mae rhywun angen cael ffarm er mwyn gallu bod yn ffarmwr. A wedyn, un peth fi eisiau wneud lot oedd, o'n i eisiau gweithio fa anifeiliaid. O'n i eisiau mynd i astudio anifeiliaid a meddwl sut oedden nhw'n byw a be oedden nhw'n wneud a gallu gweithio fa anifeiliaid. A dyna fues i am amser hir eisiau. Ond wedyn, mae fi'n ffeindio bod gan Dduw gynllun ar ynghyfer i. Oedd y cynllun hwnnw chydig bach wahanol i be o'n i wedi benderfynu. A felly oedd rhaid i mi newid a gwneud be oedd Dduw eisiau i fi wneud a mynd yn weinidog. Rwan, dwi'n gwybod ydy Dduw eisiau un ohonoch chi fod yn weinidog, ond dwi'n gwybod fod gan Dduw gynllun ar eich cyfer chi. A mae'n gret gallu meddwl be sy'ch chi'n hoffi bod. A wedyn, da chi eisiau meddwl, wel reit, ie, dwi eisiau bod yn rhywbeth fel yn feddyg, efallai, neu'n chwaraewr pêl-droed, neu lot o wahanol bethau mae rhywun yn gallu bod yn meddwl, reit, dyma be hoffwn i fod pan dwi wedi tyfu. Ond yn y pen draw, peth pwysig ydy bod chi'n gwneud be mae Duw eisiau chi'n gwneud. A heddiw, da ni'n clywed am un oedd yn gwybod o'r dechrau beth oedd Duw eisiau iddo fo wneud. Da ni'n clywed am Iesu Grist. A dyma Iesu Grist, oedd o wedi cael ei eni, a dyma fo'n cael ei fagu. Felly, fel mab i Joseph, y saer, oedd pawb yn disgwyl mae dyna fydde Iesu pan fydde fo wedi i tyfu fyny. Ond oedd o'n gwybod bod ganddo fo waith arall i wneud. Bod Duw wedi ddanfon o'r byd i fod yn waredwr y byd. A'r cwestiwn i ni pan da ni'n meddwl am Iesu wedyn ydy, ydyn ni sylweddoli bod wedi dod i fod yn waredwr i ni. A pan da ni'n sylweddoli hynny, wel, mae hynny yn ffordd wych o benderfynu be mae Duw eisiau ni wneud efo yn bywyd. Felly, os di rhywun yn gofyn i chi, be ydych chi eisiau bod pan ydych chi wedi tyfu? Gret cael meddwl am hynny, ond cofiwch bod Iesu wedi dod i fod yn waredwr y byd. Rwan, mae'r darlleniad heddiw yn dod o Efengyl Marc.
rhan olaf yr 8fed bennod. Mae Iesu wedi bod yn gweinidogaethu ers 2 flynedd a hanner yn bennaf yng Galilea. Wedi cyflawni pob math o arwyddion gwirthiol, wedi echau llawer ac wedi bod yn dysgu'r terfaoedd yn gyhoeddus a'i ddisgyblion o'r neilltu. Yn y darn hwn, da ni'n ei weld o yn holi i ddisgyblion a'i dysgu am y llwybr mae am ei ddilyn. Mae'r hanes i'w gael yn Marc pennod 8 ac adnod 27 ymlaen. Marc pennod 8, adnod 27 i 38. Aeth Iesu a ddisgyblion allan i bentrefi Cesarea Philippi, ac ar y ffordd, holodd ei ddisgyblion. Pwy, meddai wrthynt, y mae pobl yn dweud ydw i fi? Dywedasant wytha wrtho. Mae rhai yn deud Ioan Fedyddiwr, ac eraill Elias, ac eraill Drachefn un o'r proffwydi. Gofynnodd iddynt, a chwytha, pwy meddwl chwi ydw i fi? Atebodd Pedyr ef, ti yw'r Meseia. Rhybuddiodd hwy i beidio a dweud wrth neb amdano. Yna dechreuodd ei dysgu bod yn rhaid i fab y dyn ddioddef llawer a chael ei wrthod gan yr heniriaid a'r prifoffeiriaid a'r ysgrifenyddion a'i ladd ac mhen tridia atgyfodi. Yr oedd yn llefaru'r gair hwn yn gwbl agored. A chymerodd Pedyr ef ato a dechrau ei gyrryddu. Troi synta ac wedi edrych ar ei ddisgyblion, ceryddodd Pedyr. Dos ymaith o'm golwg Satan, meddai, oherwydd nid ar bethau Duw y mae dy fryd, ond ar bethau dynol. Galwodd ato'r dyrfa ynghyd a'i ddisgyblion a dywedodd wrthynt. Os mi neb ddod ar fôl i, rhaid iddo ymwadu ag ef ei hun a chodi ei groes am canlyn i. Oherwydd pwy bynnag a fi'n gadw ei fywyd, fe'i cell. Ond pwy bynnag a gell ei fywyd fy mwyn i ar efengil, fe'i cedwi. Pa elw a gaeth rhywun o ennill yr holl fyd a phorffedu ei fywyd? Oherwydd beth a all rhywun ei roi'n gyfnewid am ei fywyd? Pwy bynnag fydd a chwilydd ohono fi, ac o'm geiriau yn y genhedlaeth aniwiol a phechadurus hon, bydd ar fab y dyn hefyd gywilydd ohonynt hwy, pan ddaw yng ngogoniant ei dad gyda'r angylion sanctaidd. Un o'r pethau da ni'n neud yn gyson fel rhan o'n cyfarfodydd ydy gweddio. Da ni'n neud o pan da ni efo'n gilydd, da ni hefyd gobeithio yn neud o pan da ni ar y pen yn hunain. Ond mae hynny'n codi cwestiwn ydy weithiau i bobl. Sut fedrwn ni sy'n greaduriad mor o fach a dyn od siarad efo arglwydd y bydysawd? Sut fedrwn ni ddisgwyl y bydd o yn gwrando ar yn geiriau a'n dymuniadau bach ni? A'r ateb i hyn ydy bod Duw yn dymuno yn clywed ni'n siarad efo fo. Mae o am i ni ofyn pethau iddo fo. Mae am i ni sylweddoli bod ni'n dibynnu arno fo am bob dim. Ac ochr yn ochr â Dyw'r Tad a'r ddehilaw'r Tad yn y nefoedd, mae ganddo ni yr un sydd yn profi bod Duw isio yn clywed ni. Mae ganddo ni Iesu yn harchoffeiriad sydd yn eistedd ar ddehilaw'r Tad. Yr un ddoth i'r byd yn mwyn ni, fuodd farw ar y groes drosto ni, a rwan sydd yn eiriol trosto ni. Gadewch i ni ganu'n hemyn nesaf sy'n yn hatgoffa ni o'r Crist cyn i ni droi at yn Tad mewn gweddi. Ger bron fynyw a'i orsedd gref mae gen i achos llawn dilith. Yr archoffeiriad mawr yw ef sy'n byw i eiriol trosof byth. Fe seliwyd fenw ar ei law ac ar ei galon raslon wyw, a gwn trosai fy ngheidwad draw na chaf yng ngwrthod gan fy nyw. Bron fynyw a'i orsedd
orsedd gryf, mae gennyf achos llawn dilydd, yr archoffeiriad mawr i'w wedd, sy'n byw i'r eiriol drosodd bydd. Fe'i seiliwyd fenw ar ei law, ac ar ei galon yr aslon wyw, ac o'n trasau fy ngheidwad draw, neu chaf yng ngwrthod gan fy niw, neu chaf yng ngwrthod gan fy niw. O Satan ddawyn gwrwyla, gan feio ar fy nghalon ddi, edrych a ddri weld yna, yr un sy'n cuddio beau lu. A nid i aiog fynd i'r groes, cael ffenau deuog ei ryddhau, dyw'r cyfiawn un ar y sail y loes, o'i weledydd sy'n maddau mai, o'i weledydd sy'n maddau mai. Welwch yr oen gyfodwyd nawr, cyfiawnder perffaith i mi yw, yr ydwyf di-gyfnewid mawr, brenin gogoniant grasol dduw. Yn un ag efnydd rhenga fi, a'i waed y brynwyd fanau drud, cuddiwyd fy mywyd ynddo fi, yng Nghrist fy niw a cheidwad fi, yng Nghrist fy niw a cheidwad fi. Yn un ag efnydd rhenga fi, a'i waed y brynwyd fanau drud, cuddiwyd fy mywyd ynddo fi, yng Nghrist fy niw a cheidwad fi, yng Nghrist fy niw a cheidwad fi. Gadewch i ni weddio. Arglwydd yn Duw, da ni'n diolch yn fawr i ti yn bod ni'n cael y fraint rwan y droi ata ti, gan wybod y fod ti yn awyddus i'n gweld ni yn dod fel hyn. Yn awyddus i'n gweld ni oherwydd y fod ti yn caru ni. Yn awyddus i'n gweld ni oherwydd fod y fab at y ddeheulaw wedi marw mwyn i ni gael drws agored i dal o di'n dad. Ac arglwydd yn bod ni'n gwybod fod na gymaint sydd o'i le yn bywyd ni. Eto, da ni'n llawenhau dy fod ti wedi trefnu i'n pechodau gael ei maddau, i'n holl feiau gael ei hanghofio, nid am i bod nhw yn ddibwys, ond am dy fod ti yn ddiw trigarog a graslon, yn hoffi maddau. A da ni'n diolch o ddiwn tad bod modd i ni trwy Iesu Grist y ddod ata ti. Da ni'n diolch amdano fo unwaith eto, am i ogoniant fel y gair tragwyddol oedd gyda thi a'r ysbryd yn y dechreuad yn un Duw gogoneddus. Da ni'n diolch eto dad am i ostyngeidrwydd rhyfedd, yn barod i ddod i'n byd ni, cael ei greu fel plentyn bach a byw bywyd di-nod. A da ni'n diolch am i ddysgeidiaeth rhyfeddol o, am i esiampl bendigedig o, ac yn fwy na dim, am ei barodrwydd o i wynebu canlyniadau yn drygioni ni yn ei gorff a'i gnawd a'i ysbryd ei hunan ar y groes. A da ni diolch fod yr hwn ni wnaeth bechod wedi cael ei wneud yn bechod yn mwyn ni gael yn gwneud yn gyfiawnder Duw ynddo ef. A da ni o dad yn rhyfeddu eto dy fod ti wedi erioed ystyried yn prynu ni oddi wrth yn oferedd a rhoi i ni y fywyd newydd. Ond trwy ras, da ni'n diolch dy fod ti wedi gweithio. A bod ni wedi cael derbyn y newyddion da yma
a rhoi'n ffydd yn yr arglwydd Iesu. A da ni'n gofyn eto ar ei ti gryfhau'n ffydd ni trwy'r hyn yr ydyn ni yn ei glywed heddiw a trwy dy air a dy ddaioni. Wrth ddod, da ni'n cyfadden beie ac yn gofyn eto ar ei ti'n golchi'n un lan trwy waed yn harglwydd Iesu Grist. A da ni o arglwydd yn cyflwyno i ti i'r byd sydd mewn cymaint o angen y dyddiau yma am dy gymorth ac am dy fendith. Cofia'r byd o feddyg da a'i flinderau, tyrd yn glai a llwyr iach ei ddoluriau. Cod y bobloedd ar ei traed i thwasneithu, tri a'i prynais trwy dy waed, dirion Iesu. Da ni'n cyflwyno i ti'n gwlad ar hyn o bryd, gan ddymuno arglwydd fod pobl yng nghanol pob gofid maen nhw'n i deimlo ynglyn â'r dyfodol a phob ansicrwydd, da ni'n gweddio dad fod pobl yn mynd i gael amser i oedi ac ystyried dy alwad di arnyn nhw. A da ni'n gweddio ar ei ti yn dy drigaredd fendithio gwaith dy eglwys, trwy ni fod yr hyn ddylen i fod, yn oleuni i'n byd, yn halen i'n deiar. A da ni'n gweddio arglwydd y bydd y neges am waredwr yn seinio'n glir o'n plith ni trwy y misoedd yma. Ac yn arbennig yr wythnos nesaf yma, da ni'n meddwl am gyfarfodydd fydd yn cael ei cynnal ar y we, cynhadledd flynyddol y mudiad Efengylaidd, ac yn dymuno dy fod ti ar waith trwy'r gynhadledd honno. Ar bore yma o dad, da ni yn hiraethu ac yn sychedu am gael gwybod mwy am beth sydd gyda ti i'w ddeud wrthon ni heddiw. Felly, da ni'n cyflwyno'n brawd Aaron wrth y ddod ar gair i ni, gan ddymuno bod y gair yn dwyn ffrwyth yn y plith ni. Rhoi ni glistiau agored i glywed, rhoi ni galonau agored i ymateb, a rhoi ni gydwybod dyner i blygu i dy alwad di. So os baich arbennig yn pwyso ar galon unrhyw un sydd yn ymuno fan i bore yma, da ni'n cyflwyno'r baich hwnnw i ti, gan wybod y gellid di yn dy drigaredd ddelio ar cyfan gogoniant i dy enw. Cliw yn gweddi. Derbyn yn diolch am dy holl ddaioni a maddau ni'n holl feie trwy Iesu Grist yn harglwydd a'n gwaredwr da. Amen. Wel, da ni'n falch heddiw o gael croesawu yn brawd Aaron Treharn i'n harwain ni yn y gair. Mae Aaron, iddo gael ei eni a'i fagu yn y gogledd, mae wedi symud i'r de, mae o'n weinidog yng Nghaerfyrddin ar Eglwys Peniwyl Caerfyrddin. Mae'n briod o Gelain a chanddynt 3 o blant, a diolch yn fawr felly Aaron yn baratoi gair ar yn cyfer ni heddiw. Da ni'n gweddio y bydd y gair yn fendith ac yn galondyd i'n calonau ni. Cyn i Aaron bregethu, da ni am ganu emyn sy'n gofyn am gymorth yr ysbryd glân i ni fedru gwrando, deall ac ymateb i'r hyn a glewn. Ysbryd sanctaidd, dy'r argolau ar dy eiriau di dy hun, agor i ni'r ysgrythurau, dangos i ni geidwad dyn. Ysbryd sanctaidd dyrwr golau ar dy eiriau di dy hun, agor i ni'r ysgrythurau, dangos i ni geidwad di.
gael ymuno gyda chi heddiw. Dwi'n gobeithio bydd yr acen deheuol ddim yn rhy off-putting i chi. Dwi'n dod o'r gogledd ond wedi byw yn y de sbel a felly dwi'n gwybod, dwi'n ymwybodol fod hynny yn dod allan weithiau, felly sori am hynny. Ond heddiw dwi eisiau gofyn cwestiwn i chi. Pwy ydych chi'n deud ydy Iesu? Felly, chi wedi clywed y darlleniad, mae yna hanes am Iesu Grist yn dod at, yn troi at Simon Pedr a'r disgyblion ac yn gofyn pwy ydych chi'n dweud ydw i? Ond dwi eisiau gofyn y cwestiwn i chi. Os bydde Iesu neu unrhyw un yn dod ato chi, ffrind falle neu aelod o'r teulu, yn dod ato chi ac yn gofyn pwy ydy Iesu Grist? Pwy wyt ti'n dweud ydy Iesu? Tybed beth fydde eich ateb chi? Wel, wrth i ni edrych ar lyfr Marc ar y cyfan neu efengyl Marc, neu cyfri Marc mewn gwirionedd o fywyd Iesu Grist, byddwch chi'n gweld fod dau beth yn digwydd neu dau reality falle ar yr un pryd. Un peth sy'n digwydd drwy hanes Marc i gyd yw fod Iesu yn dangos i'r bobl o'i gwmpas pwy yw e. Felly byddwch chi'n gweld lot o wyrthiau enghraifft yn cael ei gwneud fel bwydo'r 4,000 ac yn iachau dyn dall enghraifft. Ond peth arall byddwch chi'n gweld yn digwydd trwy'r hanes i gyd yw fod Iesu yn dod â barn ar ben bobl fel y Phariseaid. Maen nhw'n ceisio rhoi Iesu ar brawf, ond dydy Iesu ddim yn plygu iddyn nhw yn hytrach mae yn i exposio nhw mewn gwirionedd am yr hyn maen nhw'n ei wneud iddo fe. Ac ni'n cyrraedd yn y diwedd wrth gwrs Iesu mewn gwirionedd yn dangos yn union pwy yw ar y groes, wrth farw ar y groes. Ond wrth i ni edrych ar y daith yma, be fyddwch chi'n gweld yw fod y disgyblion yn gweld rhywfaint o pwy yw Iesu yn araf bach wrth iddyn nhw fynd ar eu taith fel petai gyda Iesu Grist. Ond heddiw, dyn ni am edrych ar 3 phwynt o'r darn yma ym mhenod 8. Yn gyntaf, mae gan ddigon o bobl farn am Iesu Grist. Yn anail, nid barn sydd gan Simon Pedr. Ac yn ola byddwn ni'n gweld pwy yw y Meseia ac ystyr y gair Meseia. Felly'n gyntaf, mae gan ddigon o bobl farn am Iesu. Wnaethoch chi sylwi pan oedd Iesu'n gofyn pwy mae pobl yn dweud ydw i fod gan y disgyblion ddigon o atebion neu digon o awgrymiadau. Rhai'n dweud Ioan Fedyddiwr, rhai'n dweud Elias, rhai eraill yn dweud un o'r proffwydi. Sdim un ateb yn gywir, ond mae yna ddigon o atebion. Fyddewch chi ar draws digon o bobl heddiw sydd yn gwneud union yr un peth, sydd yn rhoi ei barn am pwy ydy Iesu Grist, yn dweud ei fod e'n ddyn da neu'n ffigwr hanesyddol falle. Os ych chi gwmpas Bangor, dwi'n siŵr ddewch chi ar draws digon o bobl sydd ac rhyw ateb, rhyw awgrym o pwy ydy Iesu Grist. Falle bydd rhai'n dweud bod e'n ffug bod yna ddim mab tew o'r enw Iesu Grist. Wel, mae'r bobl yma wedi treulio amser yng nghwmni Iesu Grist, y bobl dyn ni'n sôn amdano, bobl yn rhoi awgrymiadau, o leia wedi clywed am Iesu, wedi clywed am wyrthiau Iesu, yn gwybod mwy am Iesu na mae'r rhan fwyaf o bobl yn gwybod heddiw. Ac eto, dydyn nhw ddim yn gwybod pwy ydy o. Dydyn nhw ddim yn gywir yn dweud bod e'n broffwyd bod e i rhyw raddau'n broffwyd, ond nid proffwyd yn unig ydy Iesu Grist. Felly, pan chi'n meddwl am y peth, os doedd pobl pryd hynny ddim yn gwybod yn iawn pwy oedd Iesu Grist a bod nhw wedi byw o'i gwmpas o, does dim syndod mewn gwirionedd fod pobl heddiw sydd pryn wedi clywed dim am Iesu yn gwybod dim am Iesu Grist. Ond eto, mae'n ddiddorol yn dydi fod digon o bobl a barn ynglyn â pwy ydy Iesu Grist. Tybed faint ydych chi'n meddwl ydych chi'n gwybod am Iesu? Wel, dyma y pwynt cyntaf byddwn ni'n hoffi i'w wneud. Peidiwch â synnu fod pobl yn gwybod cyn lleied am Iesu Grist. Peidiwch â synnu fod pobl yn ymateb ac yn rhoi barn fel maen nhw. Oherwydd mae'n glir iawn yn y Beibl fod hi'n anodd gweld pwy ydy Iesu Grist mewn gwirionedd. Mae'n dweud yn y Beibl fod deall yr efengyl a deall pwy yw Iesu yn ddirgelwch. Mae'n dweud ym mhenod 3 o lythyr Paul at yr Effesiaid, sef i'r dirgelwch gael ei hysbysu i mi
trwy ddatguddiad. Dyna sut mae Paul yn disgrifio beth sydd wedi digwydd iddo fo fel Cristion. Bod yna rhyw ddirgelwch wedi cael ei ddatguddio iddo fo. A meddyliwch am y disgyblion eu hunain. Maen nhw wedi gweld Iesu Grist cyn hyn yn bwydo 4,000 o bobl. Ac eto, dyn nhw i gyd ddim wedi deall yn llwyr pwy ydy Iesu Grist. A mae'n ddigon gwir i ddweud fod pobl yn cymryd amser i ddod i nabod Iesu, ond yn fwy na hynny fod e'n ddirgelwch sydd angen ei ddatguddio i rhywun. Ond, mod i'n dweud y dylen ni ddim synnu, mi ddylen ni dristau. Mi ddyle fe fod yn rhywbeth sydd yn torri ein calon ni. Mae Duw hefyd yn dweud yn ei air ein bod ni yn farw yn ein pechodau ni, oni bai fod Iesu yn ein codi ni i fywyd newydd yn Iesu. Oni bai fod Iesu'n gwneud rhywbeth yn agor ein llygad ni reality Iesu Grist a'i efengil, mi fyddwn ni yn y stad yna o fod yn ddall ac yn methu gweld pwy ydy Iesu Grist. Meddyliwch am bobl sydd yn ddall, yn llythrenol ddall. Dwi'n gobeithio bod chi ddim yn mynd yn flin efo nhw am ei bod nhw'n methu gweld beth sydd o'i cwmpas nhw. Gobeithiwch bod chi'n ddigon sensitif i allu dweud, wel, mae'r person yna'n ddall. Felly, bydde fe'n mor neis petai nhw'n gweld beth sydd o'i'n cwmpas nhw, dyn ni'n gallu deall i dallineb nhw. Ond mae'r un peth yn wir yn ysbrydol. Mi ddylen ni ddeall ei bod nhw'n ddall, ond dylen ni drysthau. Oherwydd fod Iesu wedi agor ein llygad ni, dyn ni wedi cael profi a mwynhau y fath bendithion, y fath lawenydd o gael adnabod Iesu Grist, o gael profi rhyddid yng Nghrist, o gael profi maddeiant pechodau, ein cydwybod ni wedi ei lanhau yn glir, ei ogrwydd pechod, a baich pechod wedi gymryd oddi arno ni, ac o fod yn hytrach na bod ar goll, ein bod ni'n ddiogel yn adnabyddiaeth o Iesu Grist, ac yn sicrwydd maddeiant pechodau. A dyna'r llawenydd sydd gan y Cristion wrth gwrs. Ond tybed ydy ni wedyn yn sgil hynny, yn tristau, yn torri ein calonnau wrth ystyried lle mae pobl eraill yn sefyll. Mae Habacuc, un o'r proffwydi yn yr Hen Testament, yn gweld hyn yn Habacuc 1. Dyma sut mae'n dechrau ei lyfr neu ei gyfrif yn Habacuc 1. Yr oracle, neu yn Beibl William Morgan, y gair yw baich, a dyna mewn gwirionedd ystyr y gair yn Hebraeg, sef masa, yw baich. Felly yn newid y gair, y baich a dderbyniodd Habacuc y proffwyd mewn gweledigaeth. Amba hyd arglwydd, y gwaethaf am gymorth, a thithau heb rando, ac y llefaf arnat, trais, a thithau heb waredi. Pam y peri i mi edrych ar frygioni a gwneud i mi weld trallod. Anrhaith a thrais sydd o'n blaen, cynnen a therfysg yn codi. A mae'n mynd mlaen i sôn fod y genedl yn wyrgam. Mae Habacuc yn edrych ar ei wlad, ar bobl Juda ar y pryd, a mae'n gweld mor bell ydyn nhw oddi wrth ddiw. Mae'n dweud mae baich sydd ganddo fe, a mae'n tristau, mae'n torri ei galon ac yn troi at ddiw ac yn gofyn am ba hyd arglwydd. Ti'n mynd i adael y bobl yma yn ei pechod nhw, yn genedl wyrgam. Pryd wyt ti'n mynd i ymyrryd arglwydd a dod â nhw yn ôl. Wel, dyna her i ni, tybed ydyn ni'n gallu gweld fod ein cenedl ni, ein pobl ni ar goll. Y bobl mae Duw wedi ei greu ar ei ogoniant ei hun, yn wyrgam. A maen nhw'n genedl sydd mor bell i ffwrdd o ddiw, yn edrych ar eu pechod nhw, yn edrych ar eu cyflwr nhw, dyn ni'n gweld eu bod nhw ar goll. Ond y cwestiwn ydy, ydy ni wedyn trwy dderbyn baich gan yr arglwydd, yn eu cyflwyno nhw mewn gweddi yn gyson ger bron Duw. O dyna her i ni heddiw te. Ydyn ni wir a baich. Os ddim, wel, beth am weddio a gofyn i'r arglwydd, yr unig un all roi baich i ni, am faich dros y colledig, ac iddo fe dorri ein calon ni, fel ein bod ni hefyd yn tristau fel mae'r arglwydd yn tristau am eneidiau y bobl yma sydd o'n cwmpas ni, y rhai sydd yn feirw yn ei camweddau ni. Felly,
Does dim syndod ei bod nhw fel maen nhw, am bod ni fel ydyn ni cyn Iesu, ond ydyn ni'n tristau. Wel, mae hwnna'n dod â ni at yr ail bwynt. Beth yw'r gwahaniaeth rhwng rhywun sydd â barn am Iesu Grist a Seimon Pedr? Fel ni'n dweud, yr ail bwynt yw nid barn sydd gan Seimon Pedr. Mae Iesu'n gofyn yr un cwestiwn yn y bôn i Seimon Pedr a mae e am bawb arall. Pwy meddwch chi ydw i? Pwy ydych chi'n dweud ydw i? A'r ateb mae Seimon Pedr yn ei roi yw ti yw Meseia. Ond a'i barn ydy hynny? A'i just rhywun arall yn taflu rhyw awgrym arall i mewn i'r fwced llawn awgrymiadau ynglyn â Iesu Grist? A ydy e just yn un barn arall, a mae pawb a'i barn ei hun, a mae un gwirionedd i fi a gwirionedd arall i bawb arall? Wel, na. Be sy'n ei wneud yn ateb gwir? Be sy'n ei wneud yn gywir? Wel, dyma mae Iesu Grist yn ei ddweud yn y cyfrif arall o'r hanes yma. Os newch chi droi gyda fi i Mathew 16 ac adnod 15 ymlaen. Dyma chi'n ei ddarllen. Yr un hanes ydy, ond dyma ymateb Iesu Grist. O adnod 16 ymlaen. Felly Mathew 16, adnod 16. Atebodd Seimon Pedr, ti yw'r Meseia, mab y Duw byw. Dywedodd Iesu wrtho, gwyn dy fyd Seimon mab Jona, oherwydd nid cig a gwaed a ddatguddiodd hyn i ti, ond fy nhad sydd yn y nefoedd. Ac rwy fi'n dweud wrthyt mai ti yw Pedr, ac ar y graig hon yr adeiladaf fy eglwys, a ni chaiff holl bwerau hedys y trechaf arni. Rhodda fi ti allweddau teyrnas nefoedd, a beth bynnag a waherddi ar y ddeiar a waherddir yn nefoedd, a beth bynnag a ganiateir ar y ddeiar a ganiateir yn y nefoedd. Yna gorchmynodd i'w ddisgyblion beidio a dweud wrth neb mai ef oedd y Meseia. Chi'n gweld mae Iesu'n esbonio fan hyn, mae nid barn sydd gan Pedr, nid rhywbeth dynol mae e wedi penderfynu ei greu fel barn yn ei hunan, ond datguddiad gan Dduw, gwirionedd sydd wedi ei ddatguddio iddo fe gan Dduw ei hun. Dyna sydd yn gosod Seimon Pedr ar hyn mae Seimon Pedr yn ei ddweud ar wahân. A felly beth mae Pedr yn ei ddweud mewn gwirionedd yw ei dystiolaeth, ei brofiad, bod e wedi profi mae Iesu yw y Meseia, bod e wedi gweld y gwirionedd mae Iesu yw y Meseia. Ac wrth gwrs mae rhaid i bob un ohono ni ddod yn yr un ffordd, trwy ddatguddiad. Doedd dim byd am Iesu Grist fel person, fel dyn dduw ar y ddeiar, oedd yn ei osod ar wahân. Dyn ni'n darllen yn Eseia 53. Nid oedd na ffryd na thegwch iddo, na harddwch i'w hoffi wrth i ni ei weld. Roedd wedi ei ddirmygu a'i wrthod gan eraill, yn ŵr clwyfedig, cyfarwydd a dolir. Roedd e'n fel pencuddion hwynebau oddi wrtho, yn ei ddirmygu ac yn ei anwybyddu. A felly oedd Pedr wedi cael gweld y tu hwnt i'w olwg allanol, oedd yn union rhywun peth a pawb arall, ac wedi cael golwg o'r ysbrydol, yr hyn oedd yn real am Iesu, fod e'n dduw ddyn, ei fod e'n achubwr, yn Feseia, yr un oedd Duw wedi drefnu i ddod i'r byd, i'n hachub ni, oddi wrth ein pechodau ni. A dyna pam dylai ein hyder ni ddim cael ei ysgwyd wrth feddwl am bobl doeth neu clyfar yn ôl safonau'r byd sydd yn dweud fod Iesu ddim yn dduw. Mae yna ddigon o bobl fel oedd Phariseaid ar y pryd, dwi'n hoffi galw nhw'r Hawkins a'r Dawkins y byd yma, sydd yn hoffi dweud fod Iesu yn ddim mwy na ryw ddyn cyffredin neu dyn da, ryw fam Teresa arall. Ond yr unig beth sy'n ni gwneud nhw'n anghywir yw bod nhw ddim wedi derbyn datguddiad gan Dduw. Dyna sy'n drist amdanyn nhw. Y rheswm dyn nhw'n methu gweld hynny yw oherwydd fod Iesu ddim wedi agor eu llygad nhw. Felly gweddiwch am y bobl yma sydd mor wrthwynebus yn hytrach na gwylltio gyda nhw, fel mae mor hawdd i wneud, a teimlo rhwystredigaeth ei bod nhw'n ddall. Dwi'n deall hynny, ond eto, maen nhw'n ddall, fel o'n i'n dweud cynt, byddech chi ddim gobeithio yn mynd yn flin gyda rhywun dall am ei bod nhw'n ddall. Yn hytrach, torwch eich calonau, tristewch ger bron Duw, a gweddio o arglwydd, achub nhw, agor eu llygad nhw, datguddiad eu hunan iddyn nhw
os gweli di'n dda. Ond law yn llaw â hynny, sylwch beth mae Iesu'n ei wneud fan hyn i Simon Pedr. Mae e'n ei orfodi fo i ddeud, wel pwy wyt ti'n dweud ydw i? Ac felly mae tystiolaeth Pedr yn rhan o'r gwaith yma hefyd. Yn un mae eisiau datguddiad gan Dduw, ond yn ogystal â hynny mae Duw yn ein galw ni i dystiolaethu i ddweud wrth bobl eraill pwy yw Iesu Grist. A felly mae eich ateb chi i'r cwestiwn yna mor bwysig. Pwy wyt ti'n dweud ydy Iesu Grist? Wyt ti'n dweud mai fo ydy'r Meseia? Wyt ti'n dweud mai fo sydd wedi dod i'r byd i'n hachub ni oddi wrth ein pechodau? Neu dyn ni'n rhiofnus, neu dyn ni a embaras? Tybed beth yw dy safbwynt di? Chi'n gweld un o'r pethau arwyddocaol am Pedr ei hun oedd y ffaith bod e ddim wedi dod i sylweddoli pwy oedd Iesu mewn gwirionedd am y tro cyntaf ar ôl un wyrth chwaith. Os awn ni nôl i edrych ar pan gafodd Simon Pedr ei alw gan Iesu yn Luc penod 5, mae'n mynd allan i bysgota fe Iesu, chi'n cofio, a pan mae'n dal peil o bysgod yn ei rwyd, mae'n troi at Iesu ac yn dweud, does ymaith o ddiwrthif oherwydd dyn pechadurus o'i fi arglwydd. Mae'n cael golwg newydd o Iesu Grist a pwy ydy Iesu go iawn, y tu hwnt i'r allanol ac ar yr ysbrydol. Ond os drowch chi nôl i Luc penod 4, byddwch chi'n gweld fod Iesu wedi gweld, bod Simon Pedr wedi gweld Iesu yn gwneud gwyrth yn barod. Oedd yn hi Simon Pedr, a dyma mam yng nghyfrau Simon Pedr yn cael ei iachau gan Iesu Grist. Ac felly nid yn gymaint o wyrth oedd wedi datguddio pwy oedd Iesu, ond Duw ei hun, trwy'r ysbryd glân oedd wedi datguddio y reality o pwy oedd Iesu. Nid y tro cyntaf trwy y wyrth, ond yr eildro. A mae'n dangos i ni, mae nid yn gymaint gwyrth sydd ei angen arno ni. Falle bod chi'n meddwl weithiau fel fi, bydde fe mor neis os bydde Iesu'n gwneud rhyw wyrth arbennig, a bydde pawb yn dod i nabod Iesu. Ond mewn gwirionedd, beth sydd angen gweddio ydy arglwydd plîs datguddio dy hunan trwy ysbryd glân. Sut bynnag mae Iesu'n dymuno gwneud hynny. Mae'n gallu gwneud hynny trwy wyrthiau heddiw. Ond mae'n dewis gwneud hynny, dwi'n credu, trwy ei air a hyd yn oed trwy eich tystiolaeth chi a fi. A felly mae'n dangos i ni fod popeth yn wylo Duw ac yn ôl datguddiad Duw ac hefyd yn ôl amseru Duw. Weithiau dyn ni eisiau pethau rwan yn sydyn, ond mae Duw yn gwneud pethau yn ôl ei amser ac yn ei drefn o. Ond yn ola, dwi eisiau sôn yn y pwynt yma ynglyn â'r angen i brofi drosto ni ein hunain. A felly, bod pobl eraill yn hoffi dweud be maen nhw'n meddwl neu pwy maen nhw'n meddwl ydy Iesu, yr unig beth mewn gwirionedd sydd yn cyfryd i pwy wyt ti yn dweud ydy Iesu a pam wyt ti'n dweud hynny. A felly, dychmygwch bod gen i gwpan o ddŵr neu gwpan o rhywbeth yn y llaw, gwpan o hylif clir. Allwch chi ddyfalu beth sydd yn y gwpan. Falle bod e'n ddŵr, falle bod e'n vinegar, falle bod e'n gin and tonic. Dych chi ddim yn gwybod. Dim ond un ffordd sydd o wybod, sef trwy brofi, trwy yfed, trwy gael blas drostoch chi eich hunan. A dyna mewn gwirionedd mae Iesu'n ein galw ni'n wneud. Dyna mae'r salmydd yn ein galw ni'n wneud yn penod 34 o salmau. Yn Salm 34 adnod 8, mae'n dweud, profwch a gwelwch, mae da yw'r arglwydd. Gwyneu fyd y sawl sy'n llochesu ynddo. A mae Iesu'n rhoi addewid yn Ioan 4 adnod 14, mae'n dweud, pwy bynnag sy'n yfed o'r dŵr a rodda fydd o, ni bydd arno syched byth. Bydd y dŵr a rodda fydd o yn troi yn ffynon o ddŵr o'i fewn, yn ffrydio i fywyd tragwyddol. Felly dwi eisiau gofyn eto, pwy wyt ti yn dweud ydy Iesu? A pam wyt ti'n dweud hynny? Ydy ar sail beth wyt ti wedi glywed gan mam a dad, neu rhyw farn ti wedi ffurfio allan o ryw ddealltwriaeth tu allan i'r Beibl? Neu wyt ti wedi chwilio a wedi profi Iesu Grist drosto ti dy hun? Ac yn ola, y Meseia. Pam bod e mor bwysig fod Simon Pedr yn galw Iesu yn Feseia? Mae'n beth pwysig iawn mewn gwirionedd. Mae Simon Pedr wrth ddweud hynny wedi deall rhywbeth arbennig am Iesu. Fod e'n fwy na proffwyd, fod e'n fwy na y pethau yma mae pobl eraill yn ei ddweud amdano fo. Ond fod e yn
un eneiniog yn un mae Duw wedi ei ddewis a wedi drefnu i ddod reit o ddechrau'r Beibl. Os byddwch chi'n troi at Genesis 3, adnod 15, ar ôl i Adda ac Efa gwympo, ar ôl iddyn nhw fwyta'r ffrwyth oedden nhw ddim i fod i, dyma Duw yn dod â cosb, nid yn unig arnyn nhw, ond melltith hefyd ar Satan y diafol. A dyma yn dweud y bydd had Efa, rhyw ddydd, yn dod ac yn sathru pen y diafol, yn chwalu y diafol. A beth mae'n rhagddweud yn fanna, ni'n pwyntio ni ato, yw y ffaith fod Duw hyd yn oed ar y dechrau wedi addo un fydde'n dod trwy linach Efa hyd yn oed mewn ffurf dyn i ddod a trechu Satan. A dim ond un sydd wedi wneud hynny erioed, un sydd wedi ei ddewis, un sydd wedi bod yn ifydd hyd at farwolaeth ar y groes, sef Iesu Grist, ac trwy hynny wedi bod yn flaenffrwyth y rhai sy'n cael ei atgyfodi i fywyd newydd. A dim ond Iesu sy'n gallu gwneud hynny. Iesu ydy'r Meseia, sef yr un sydd wedi dod mwyn darparu bywyd newydd i ni, a rhyddid oddi wrth ein pechod ac eogrwydd pechod a condemniad, barn ac uffern oherwydd ein pechod ni. Ond, yr hyn sy'n ddiddorol am y darn yma, os newch chi sylwi yn y darlleniad, falle bod chi wedi clywed hynny yn y darlleniad, oedd adnod 31 ymlaen. Dyma sydd yn digwydd, mae Iesu yn dechrau siarad ar ôl i Seimon Pedr ddweud ti yw'r Meseia, mae Iesu'n dweud hyn. Yna dechreuodd ei dysgu bod yn rhaid i fab y dyn, Iesu, ddioddef llawer a chael ei wrthod gan yr henuriaid a'r prif offeiriaid a'r ysgrifenyddion a'i ladd ac ymhen tridiau atgyfodi. Yr oedd yn llefaru'r gair hwn yn gwbl agored. Felly mae Iesu'n dangos beth yw Meseia, beth yw rôl y Meseia, Iesu ei hun, mewn gwirionedd. Nid pwy yw yn unig, ond beth mae e'n mynd i wneud. A mae Pedr, mae'n dweud wrthon ni, mae'n mynd mlaen i ddweud bod Pedr wedyn yn cymryd Iesu i un ochr ac yn ei gyrryddu fo. Felly mae'n rhoi row i Iesu Grist y Meseia, fel petai Pedr yn gwybod yn well na Iesu Grist, y Meseia, mab Duw ei hun. Wel, mae'n dangos dau beth i ni falle yn benodol fan hyn. Yn gyntaf, oedd Pedr yn deall rhywbeth am Iesu, ond oedd yn amlwg ddim yn deall popeth. Oedd yn deall mae Iesu oedd y Meseia, ond oedd ddim wedi deall pa fath o Feseia oedd Iesu, neu beth oedd gwaith Meseia. Ac yn ail, oedd yn dangos fod gwybod pwy oedd y Meseia ddim yn golygu fod yn deall bod e ddim yn golygu bod e wedi cael ei achub, Achos sylwch beth yw ymateb Iesu. Troi syntau ac wedi edrych ar ei ddisgyblion cyrraeddodd Pedr, mae'n rhoi row i Pedr. Dos ymaith o'n golwg Satan, meddai, oherwydd nid ar bethau Duw ymae dy fryd, ond ar bethau dynol. Galwodd ato'r dyrfa ynghyd a'i ddisgyblion, a dywedodd wrthynt, os mynd neb ddod ar fy ôl i, os oes rhywun yn dymuno dod ar fy ôl i, rhaid iddo ymwadu ag ef ei hun a chodi ei groes a'n canlyn ni. Oherwydd pwy bynnag sy'n pwy bynnag a fyn gadw ei fywyd, pwy bynnag sy'n mynd cadw ei bywyd, fe'i cyll, bydden nhw'n colli ei bywyd. Ond pwy bynnag bydd yn colli ei bywyd fy mwy ni a'r efengil, fe'i ceidw. Pa elw y gaiff rhywun o ennill yr holl fyd a'r phorffedi ei fywyd, oherwydd beth all rhywun roi yn gyfnewid am ei fywyd. Pwy bynnag fydd â chywilydd ohono fi ac o'n geiriau yn y genhedlaeth anniwiol a phechadurus hon, bydd ar fab y dyn hefyd gywilydd ohonynt hwy, pan ddaw yng ngogoniant ei dad gyda'r englynion sanctaidd. Chi'n gweld beth oedd Pedr ddim wedi sylweddoli oedd, ond i bai fod Iesu yn marw yn ei lef fo ac yn ein lle ni, bydde Pedr yn dal yn styc yn ei bechod. Un peth hanfodol sydd angen i Pedr ei ddeall ydy pa fath o Feseia ydy Iesu. Felly mae angen i ni hefyd i weld beth mae Iesu wedi dod i'w wneud. Mae Iesu wedi dod i'n hachub ni. A mae hynny felly'n automatic yn golygu bod ni yn bechaduriaid sydd angen ein hachub. Wel, wyt ti wedi gweld hynny? Wyt ti wedi gweld dy angen? Chi'n gweld dyna oedd angen i Pedr gofio. Chi'n cofio ar y dechrau beth nath e ddweud? Cerodd i ymaith arglwydd.
oherwydd dyn pechadurus ydw i. Wel, mae fel petai wedi anghofio'n llwyr am hynny ar y pwynt yma, ond mae angen iddo fo wybod a credu fod Iesu wedi dod mwyn achub un fel fo, a fel fi, a fel chi. Mae pob Cristion yn gallu cytuno gyda geiriau Paul at y Philippiaid yn Philippiaid 3. Dyma yw profiad Paul a profiad pob Cristion. Ond beth bynnag oedd yn ennill i mi, yr wyf yn nawr yn ei ystyried yn golled oherwydd Crist, a mwy na hynny hyd yn oed. Yr wyf yn dal i gyfrif pob peth yn golled ar bwys rhagoriaeth y profiad o adnabod Crist Iesu fy arglwydd, yr un y collais bob peth o'i herwydd. Yr wyf yn cyfrif y cwbl yn ysbwriel mwyn i mi ennill Crist. Felly beth allwn ni ddysgu o gamgymeriad Pedr? Wel, yn gyntaf, dydyn ni ddim yn gwybod yn well na Iesu. Ond hefyd, hyd yn oed os nad ydyn ni'n hoffi beth dyn ni'n clywed gan Iesu, fel doedd Pedr ddim yn hoffi beth oedd e'n clywed pan oedd Iesu'n dweud bod rhaid iddo fo farw. Sylwch, mae Satan ar waith fyna, eisiau sbwylio y berthynas rhwng Iesu a Pedr. Beth mae Iesu'n dweud pan mae Pedr yn gwneud hyn? Wel, mae'n cerodd i wrthyf Satan, dos o'r ymaith Satan. Mae'n gweld fod Satan yn y canol yn ceisio tynnu sylw Pedr oddi wrth Iesu ar ôl Iesu fel Meseia ac at bethau dynol, at y ffaith bod o ddim yn licio'r ffaith fod angen i Iesu i farw, fod angen i Iesu fod yn aberth cymod dros ein pechodau ni. A felly mae'n bwysig ein bod ni yn gofyn y cwestiwn wrth i ni orffen, a nôl at y cwestiwn gwreiddiol. Pwy wyt ti'n dweud yw Iesu? Ond yn fwy na hynny, dwi eisiau gofyn y cwestiwn pam. Ar ba sail wyt ti'n dweud pwy yw Iesu? Wyt ti'n dweud mae Iesu yw'r Meseia am dy fod ti wedi gweld dros o ti dy hunan a profi dros o ti dy hunan mae fod i'r Meseia, ei fod e wedi dod i'r byd mwyn ein hachub ni. Neu ydy o'r sail beth mae pobl eraill yn dweud, neu ydy o'n rhyw fath o ddyfaliad yn ges. Ydych chi wedi profi hynny dros o chi eich hunan? Ac os ydych chi wedi dod i brofi Iesu'n Meseia, wel, oes ganddoch chi faich dros eraill. Ydych chi'n torri'ch calonnau wrth sylweddoli gymaint ydych chi wedi profi, y llawnder bywyd, y cysur, y llawenydd sydd yn dod o adnabod Iesu, ac ydych chi eisiau hynny dros eraill. Neu ydych chi yn poeni dim am bobl eraill, gweddiwch am faich. Ond hefyd sylweddolwch y rôl sydd ganddoch chi i'w chwarae. Fel mae Pedr yn sylweddoli fan hyn, mae Iesu yn galw Seimon Pedr i ddatgan pwy mae o'n dweud ydy y Meseia, a mae'n ein galw ni i gyd hefyd i ddatgan pwy ydyn ni'n dweud, pwy ydyn ni'n tystio yw y Meseia, a tystiolaeth sydd ganddo ni o waith yr arglwydd Iesu yn ein bywydau ni fel Cristnogion. A dwi'n credu bod un rhybydd fyna ar ddiwedd y bennod sydd yn sobri rhywun, yn gobeithio yn eich sobri chi a fi. Mae'n dweud pwy bynnag fydd a chywilydd ohono fi ac o'n geiriau yn y genhedlaeth aniwiol a phechadurus hon, bydd ar fab y dyn hefyd gywilydd ohonynt hwy pan ddaw yng ngogoniant ei dad gyda'r angylion sanctaidd. Pan ddaw Iesu Grist yn ôl, a fydd Iesu a chywilydd ohono chi, am eich bod chi a chywilydd o Iesu rwan, neu a fydd yn dweud, tyrd atai, dwi mor falch o dy weld i, tyrd a gyd i wledda gyda fi yn heyrnas Dduw am dragwyddoldeb yn y nefoedd ymharadwys. Beth fydd yn dweud wrthoch chi? Ystyriwch lle ydych chi'n sefyll ger bron Duw heddiw. Diolch i chi am wrando. Gogoniant i'w enw. Amen. Diolch yn fawr Aaron am yr anogaeth. Does dim byd pwysicach na'n hymateb ni i'r arglwydd Iesu. Felly os rhywun am wybod mwy, teimlwch yn rhydd i gysylltu â ni trwy'n gwefan neu trwy dudalen Facebook. A hefyd wrthnos yma, mae'r Mudiad Efengylaidd yn cynnal nifer o gyfarfodydd ar y we. Ewch i'r gwefan y Mudiad Efengylaidd i gael gwybod mwy neu chwiliwch am sianel y Mudiad Efengylaidd ar YouTube. Mae'r cyfarfod cyntaf heno am 6:00 a cyfarfodydd eto i'r plant ag i oedolion yn ystod yr wythnos sydd yn dod.
Gadewch i ni ganu felly am yn gwaredwr rhyfeddol sy'n yn gwahodd ni ato. Gyfalle wrth ganu, bydd hwn yn gyfle i rywun ymateb mewn ffydd am y tro cyntaf ac arddel yr arglwydd Iesu fel yn Meseia ni. O nefol addfoen oen sy'n llawer gwell na'r byd a lluoedd maith y nef yn rhedeg arno'i bryd. Dyddawn a thras a thgariad drud sy'n llanw'r nef yn llanw'r byd. Diolch yn fawr am ymuno gyda ni heddiw. Gadewch i ni gloi trwy weddi. Byddedi'r gwaredwr a fu farw ac atgyfododd, ac sydd heddiw'n llywodraethu yn y nef roi ni lawenydd yn ein llafur, tangnefedd yng nghanol ein gofalon, gobaith yn wyneb pob tywyllwch a ffydd yn wyneb pob temtasiwn, ac iddo ef y byddo'r gogoniant byth bythoedd. Amen. Sydd yn eglwys